Halo bosku, kembali lagi dengan Solution.com dan ini ada Cat 6 ya, SC45 dari NYK. Oke, satu kotak isi 50 ya. 50 piece. Ini Cat 6 ya, konektor plug high speed up to 10 Gbps NYK ya, mereknya. Oke, ini untuk samping-sampingnya. Untuk speknya. Fungsinya assembly wire for Cat 6 cable, material gold plated ya, quantity 50, made in China. Ini untuk warna-warnanya ya, jangan sampai salah. Oke ya, seperti itu. Di sini saya cuman review info gambarnya saja ya. Oke, untuk pemasangannya tidak dilakukan. Ini kita buka dulu ya, caranya seperti ini. Kita ambil satu aja ya. Seperti itu. Oke, mungkin itu aja. Untuk pembelian nanti kalian bisa cek di deskripsi di bawah. Jangan lupa di subscribe, like, sama komen, dan share juga ke teman-teman kalian yang mungkin butuh barang ini. Oke, sekian dulu videonya. Terima kasih yang sudah nonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.